bife twarahuye twahuye ndiko ndatubona ntuze fake vraiment umuntu ari simple cyane yandamukije ndanamwibutsa ahantu twahuriye muri studio imwe ndamubwira uranyibuka ngo cyenda ukabona yuko ari nta kibazo afise c'ubwishime cyangwa kugara ndakwibutse ndamutsa neza genre turasaba turabura n'ahandi hantu arandamutsa urabona ata kibazo na kimwe undi mutwawe ni Alvin na Alvin nawe nyene bien ndamutsa neza cyambwira ngo wabonye ko nakwibutsa antware abantu bazi ko bari ku isi kandi bazi yuko ari temporaire aho waho wari urejo ushobora kuhagaruka kubera ko hari abandi bari vyamamare basubiye ubu tutazi iyo bari donc hari abantu batabura rero yuko ari isi nimbugeza aha ni Imana uri kubyita gute kugara wewe hamwe nahora ni sawa ukacungara ko ngo nawe biragucanze sindako ndatahura kugara ishatse kuvuga ego ndiko mvuga nyene kujya nyene n'ubu ndakora mukije ngo okay sawa nturi umusitari none niba nogera kuri iyo reve Imana izi ubunyake ariko kaza wumva ngo nta mwanya afise vugira hanyene ukeneye vugira hanyene ego mvugira ngaha ku telefone ikintu cyo ku telefone nico kimwe n'ikintu kiri sewe ndakubwiye ko twovugana tubonana ntaho bihuriye donc kugara rero biravana ugiri kuragaramo ko abantu turi bashasha turi abantu binyoha cyane niba twikoza no babona umenga no gutumwanya ko barigenda kurabona umuntu mushasha mugabo ngarutse twese bose bahereye hasi bagiye baraduzwa n'abandi rero nukuri bifesi cyangwa dramata mpaye korabona ubona umenga ni igitangaza pe Yes, amahoro y'Imana bane namwe bakunzi ba Buja Town TV aho muherereye hose nizere ko umeze neza uzi nawe wese uko atari mu bihe vyiza komeze kwihangana ico no basaba imbere ya vyose bakunzi bacu nuko nutaragira subscribe yo kwibuka akavuga ati reka ngire subscribe adushigikire bantu b'Imana nimwe ba boss bacu rero turaje kandi unundi munsi udasanzwe nkunda kuvuga ko ari umunsi w'amahigwe kuko iyo umuntu avyutsa agisanga ari muzima bagenzi no gushimira Imana twongeye kuba turi kumwe n'umutumire imbere ya kamera imbere ya screen zanyu n'umutumire twaherukana mu misi heze ariko uno munsi twongeye kugirirwa ibako amahigwe ni MAGGLY muheruka ku ndirimbo zitandukanye kuri YouTube yiwe aho bwa mbere yatanguye avuga ko ari umusirikare yerekana urukundo rw'abasirikare muri rusange ugira kabiri natangura kuvuga ati burya abantu benshi ni fake ubu naho ariko atubwira tugende gahoro ni slowly reka tubanze tumuhe karibu nikaze kuri Buja Town TV ugira kandi karibu sana mama ni sawa rata ni impore umeze neza ndashima Imana okay naye ndashima umeze neza kabisa cyane kusa neza ubuntu n'ubuntu bwindi bwana Imana iba yanabikoze cyane gose amakuru y'imyaka derukana haize nk'amezi angahe igice c'umwaka 4 nawe nkumbura n'ingoga 4 5 cyane je ndakumbura uri emotionere wewe oya ntana gato kubera iki sinzi ndi umusirikare ntaba emotionere mana yanje oya barakunda kuvuga ngo banini abafasoni banini abakenyezi banini ko bakunda gusanga bafise ibintu by'ibisatsi byinshi bishobora na namba kubera iki none kuri wewe siyene nisanze nuzimeze kunyene gusa ntaguhenze birakubereye byakwenze utangure kwibebeza ego famille imeze neza ego turashima Imana twese aka gakima ubu kumva gute ko muri iyi Bujumbura karatesa vraiment muga turi UK kuri kw'Imana ego ino klima muga turi UK kabisa ni klima nziza cyane ego ni MAGGLY twongeye kuba turi kumubwira kandi aho mu ndirimbo yiwe uno munsi yatumye tumukenera ari kumwe n'umwe no mwita ivyamamare mu ba DJ bo ngaha mu gihugu cacu Burundi yakoranye na Philbite nk'akabazo ka mbere noca ndakubaza
kubera iki kwiyumvira DJ Feel Bite kuri collabo yawe ya mbere ga MAGGLY? DJ Feel Bite donc kubisanzwe twabaje kwa turabagenzi urabona Yego. sangira urabibona nyene umwe abagenzi Yego. hama munyuma ndibaza ati none nk'ubu namusaba collabo yonyemerera cyane siko bizohera nga mu bugenzi nyene gusa canke ndagacishemwo numve ko vyo pasa kubera Bite ni vraiment arazwi kandi no mu DJ ngayo Bujumbura byitwa yuko akomeye ndavuga ati reka rero ndamwibazisha numve ndagacishemwo numve kubera nuko tuko turayaga haravuga ati ndakunda vumenge nuririmba indirimbo yawe yankoze ko cyane igiye umusirikare ariko urabona tuntu nkutwo nyene ndavuga ati reka rero ndamubaze ko mvuga ko nzi kuririmba reka rero ndamupime turabe yuko impano yanje ayikunda vya sérieux ndamubaze Bite ndakubaza aha naho makorabo vyakwera naba fake vraiment indirimbo yanje fake yarabaye fake izo kuri kaceka ntiva nahiri vraiment ndagusabye umpe collabo peut-être avec collabo shaka kuzobona ikindi kintu kirusha kubera umusirikare watwe yavumye cyane vraiment nimba indirimbo yawe yarakunzwe ni umusirikare indirimbo ya mbere ukashikana 18k je mbona menga natesheje vraiment warisha abantu ego rero mu nyuma arambye ati unyumvire kubera ndambwira kubera ushoboye si kirundi urashoboye kandi wewe urazwi ushaka kungirira ikintu kiza hewe ntiyanango yashanyemerera vraiment ego ambwira ati nukuri reka tugerageze ego ni dia uno munsi ngo ni slowly yego inspiration yavuye hehe gadia rumva yaramaje ati none wewe ushaka dukorane collabo ushaka turirimbe gute ushaka bigende gute ndambwira ati jewe ikintu ushaka bya bisazi byawe nyene n'ibyo ushaka kwa indirimbo zanjye zigenda bukebuke ndetse kunze zizi umudiho muto mukemuke korera ibisazi acarondera beat arondeye beat tuja muri studio turafashanya ana kwa doucement doucement slowly tubona doucement ni kirekire tugere gatoye ka slowly kadosona neza dufata slowly ni indirimbo itambika uno munsi ziri muri za ndirimbo baba bakeneye ko zogirirwa promotion none niryo banga wanashima uno munsi urugero igeze ko ndibaza nawe biriko biragutangaza niryo banga ku buryo mu ndwi zitatu yoba irikira renza hafi irikira renza 50 byamaze kuyikurikirana nirihe banga mwakoresheje kugira indirimbo ishike kure mbere nta nimwe vraiment ngira ni kubera uko kuntu bayitazwi afise na appui ahantu ndibaza sino nta promotion manyinshi sese nta niyo mbona vraiment promotion twaronse ni akeza baradupostinze nivyo ariko nta yindi vraiment yabaye akeza nete yonyene niyo twashoboye kugira neza cyane ego rero uno munsi gadia muri entertainment yacu hari ibibazo bikunda kuza hariho intambamyi kenshi abarundi intambamyi kenshi abaririmbyi mukunda guhura nazo ni nyinshi ndashaka kumenya mbega mu ntambamyi wewe uno munsi ubona uri kurahura nazo canke watanga uhura nazo mu rugendo rwawe rwa muzika nikihe kintu cyane kikubangamira mu monde ya entertainment? Bon nkitangura narahungabanye gatoyi ndahungabana iki ariko ubu mana nta kintu kimwe cyo mpungabanye na kimwe jewe nirinde ngorane n'abantu sivyo uvuze ukavuga hiyo ukavuga je n'ibintu ntaco bintwara ntaco kiretse nya France ugashaka kundengera maybe ngaho no kwivuna mugabo kuvuga nani ryo mpumwaya haryo numviriza donc nta ntabamye ndiko ndahura nayo ko ntajyo numviriza ntajyo nkeneye kumva navyo keneye kumva ariko entertainment igizwe na showbiz yego wakira gute abantu bariko barakwagresa ubu nta nabahari nta nabahari kandi naho boza je fais comme si nta nakimwe mbona kwera je uza bwa ndabuzi sivyo wewe nimbuje ukambwira ati ukaca wandika ibintu dia MAGGLY twaramubonye nkakumwe ukunda kuvyandika ngo mwikona ibiki ça non me regarde pas
ngo mwikona ngo nawe hano mwikona nutse bakunda kuvuga ngo muri nk'abaririmbyi bazwi kugira bacafutse ngo twarabonye mwikona ahantu ngo ari ngo yari ikona ibintu genre basi byerekana ko ari karabundabunda kandi umuririmbyi azwi mana sinibaze ko yorinda arabundabunda uravyumva rero ivyo jewe ça ne m'intéresse pas naho wovuga ibyo ushaka jewe uza ngo ndabuzi urumva hariho abantu bagiye ko bacafuza abandi mbwa jewe ivyo wonye vraiment Imana ishima ko utereko biranshikira mu polomo yego nibyanashika sava nta kibazo neza cyane reka ngaruke ku kibazo kumbure nubwo wo kibazwa ukunda kukibazwa gake ariko jewe sinari niteze yuko woshika nga ndi muri bake batari biteze ko woshika uno munsi kubera ko icambere urabizi urafise famille urubatse sivyo uno munsi mu rugo bakira gute intambwe ugezeko muri muzika sha baragehewe cyane vraiment au fait je nkibivuga ko ngira ne collabo na feedback arazi ujya mu tipe arazwi vraiment kandi abantu benshi baranapreciate impano yiwe sivyo ni n'umuntu atana amagafe menshi bamuziko na amagafe vraiment wovuga ngo feedback turamuziko urumva rero premièrement nubukora umuntu yubashe burya ikintu kitwica abaririmbyi kwitesha agaciro twebwe nyene ugasanga uri gukora amadega ahantu hari amafacture utari kurariha ugasanga ko kwagresa canke uri kuraterana ibidaji canke imvugo yawe urayibona ugabo ugerageje ukabagira indero ukavuga ibintu kamwe turabarundi bakuze indero kirundi imico y'ikirundi ukavuga neza utiri uratukana n'abantu utiri uragwana ngura umustahe ngura ibintu ukagenda neza nukuri byose biragenda neza rero mu rugo bavyakiriye neza nta kibazo na kimwe ugativira mu muhungu nta kintu tumuzi ku kibi urumva aririmba neza kandi après barabona resultat antuka marana yuko iyo ama views uheje kubivuga ko nawe byagutangaje yego nawo nyene byabatangaje kurusha donc aho bigeze ni heza bararyohewe nawo nyene okay reka ndakubaze kwanza akabazo k'amatsiko mbega nihe collabo batokwemerera n'umuntu wo ngaha muri entertainment ku buryo ubabwiye ati jewe nkeneye gukorana naka batopfa kwemerera sindabizi gusa peut-être nuko ngira ntara mugasinzi vraiment sinzi kusanda barundi barafise indero urumva bafise indero urumva peut-être ngira ntayobonya nkira kuko collabo yose ifise icizana ifise n'impinduka kandi bifise na gahunda voilà ubufise na gahunda yo ushaka kugera neza cyane rero nk'ubu nka Bface na Karorero canke Dramati na kandi Karorero yego arajara gusaba collabo yego wowe Gadia wo byifatamwe gute mwico gihe sinzi ngene navyonze gusa norengerwa vraiment kuko baya n'abantu no ba legend n'abantu b'ivyamamare ngaha mu Burundi yego aguha iyo opportunity aguha collab ni nk'imana wobugize ku bantu bashasha nkaje ko abantu turi bashasha turi abantu binyoha cyane niba twikoza no babona umenga no gutumwanya ko bagenda collab n'umuntu mushasha mugabo ngarutse twese bose bahereye hasi bagiye baraduzwa n'abandi rero nukuri Bface cyangwa Dramati mpaye collabo nabona umenga igitangaza pe baho ubutumwa rero kugira iyi message cibakira oya na ubutumwa burebure gusa ndaba respect ni bakuru banje mu muziki vraiment yego uno munsi kubijanye n'umuntu yoba yaragutanguriye kuririmba muhuriye nk'ahantu canke mwicaranye nk'ahantu yego kumbure hari aba bakunda ivyubahiro canke aba bashaka kubahwa yego uvyifatamo gute uri kumwe nabo mu yandi majambo Bface twarahuye twabaye ndiko ndatubona ntuze fake vraiment umuntu ari simple cyane
cyane yandamukije ndanamwibutsa ahantu twahuriye muri studio imwe ndamubwira uranyibuka ngo ngo cyenda ukabona yuko ari nta kibazo afise c'ubwishime cyangwa kugara ndakwibutse ndamutsa neza Jean turasaba turabura n'ahandi hantu arandamutsa urabona atakibazo na kimwe undi mutwawe ni Alvin na Alvin nawe nyene bien ndamutsa neza cyambwira ngo wabonye ko ndakwibutsa antwariho abantu bazi ko bari ku isi kandi bazi yuko ari temporaire aho waho wari urejo ushobora kuhagaruka kubera ko hariho abandi bari ivyamamare basubiye ubu tutazi iyo bari donc hariho abantu batabura rero yuko ari isi nimba ugeze aha ni Imana batakugara hariho n'abandi bien sûr bagara urabizi ko notari bamwe uravuze kugara mbega kugara siyo caractère y'umustar siyo karita umustar aba akwiye kugira kubwawe kugara cyaye kuba kumva wo bugihangange nk'umustar ubibona nka defo gadia kugara hariho biri different sivyo kugara reka ndaguhe example ntoye sivyo yego ana nk'umustar dufise ngaho mu region of wakera ni nka Kidumu Big Fizo peut-être ngira na Sapi no bakera novuga ati baradukurira twese muziki sinzi ariko nabandiko ndibesha na Shani Queen na Loliro voilà yes none nk'ubu ko hari ivyamamare nanje ndi mutoyi ndagutelefone ndarose nimero ndagutelefone yego ndakubwira ati bite urakomene mbabarire ndazi kutanzi ni nakamaye nimero nayimusavye je vraiment ndumuri ndi mutoyi ndashaka tuganire exemple muri abo nyene mvuze aba legend bigutwaye iki je kunyumviriza n'ubu ndagushakira yego ntaco bitwaye nyumviriza nakubwiye ati nukuri turasangira wanashaka ndashaka kugerageza nkariha facture basi ndakwishaje umwanya opportunité tuvugane yego bigutwaye iki kumbwira ati okay ndeka ndondera umwanya nta kibazo nzoguha umwanya naho wompenda ntaco ariko kaza wumva ngo nta mwanya afise vugira hanyene ukeneye vugira hanyene yego mvugira ngaha ku telefone ikintu cyo ku telefone nico kimwe n'ikintu kiri serieux ndakubwiye ko twovugana tubonana ntaho bihuriye donc kugara rero biravana ibyo uri kuragaramo iyindi example yo kugara je novuga ati iyi nyene noyumva yego dushobora guhurira ahantu turahuriye ahantu yego turi mu kintu turahuriye ahantu yego ni sawa meze neza bro canke sinzi urashaka kumpa umwanya d'abord wewe undaguha umwanya gute je ndi mu bintu by'iwanje pour le moment shaka guha umwanya kubera ntawe fise ni example yindi ndakubwiye kugara je nitakugara nta ndi mu byanje ushaka kuba ari concert ariko aragira ushaka kuba ari busy mu bindi bintu ushaka kumufatira ngo tuvugane kameme uravyumva nawe biratahuritse mugabo ndakwingiza urampa umwanya basi no 5 wongara kubera ko turi kwisi twese tuzo maisha ni pare marifani ya papa duniani none ariko gusa baravuga yuko ngo umustar ngo yagara ngo nibwo bustar nyene nibwo bustar kugara we nawe ukacuza uko bifata nka def je nakubwiye difference yego nayo kubwiye difference twitware gute none kugara ndavyumva mugabo ntuhonyora abantu yego oya je nakubwiye bife twarahuye na Alvin yego neza bien ni sawa binha none basi wowe kugara urukuvyita gute urukuvyita gute kugara wewe hamwe nahora ni sawa ukacungara ko ngo nawe biragucanze sindako ndatahura kugara ishatse kuvuga yego ndiko mvuga nyene kujya nyene n'ubu ndakora mukije ngo okay sawa nturi umustar none nimba nogera kuri yo reve imana izubunyake imana izubunyake ndabuhere pe yego iyi monde ya muziki iratangaje iyi monde ya muziki irimo byinshi kandi ndibaza yaragutakanze nawe ukinatangura kuyibamo yego rero twizere ko tazoduta hasi dia
oya zoguma ubandanya. oya barampanura benshi niko byabagende kandi ugiye kuraba bose niko byabagendeye imbere yo gushikama ngo bahagarare nyene bakanzwe na vyinshi kandi baciwe intege n'ibintu jewe nta n'ivyanciye intege rega je Philbert yambwiye ati wewe none ngaho warashitse intege izihe nabyo zishatwe ibyo twahuye nabyo twebwe tekereza petite yambwiye ko tekereza ati turabona mbega rafa pasigiye duherukana bavuga ko ata management office yego n'ubu nta team management ndayifise nayironde ndayifise ubu ni sawa yego financier muhagaze neza nta kibazo nta ba sponsor ukeneye njyana ijya murinde ndamuronse bagafashanya n'uwo wundi umva ko ari wari bon ubu nyene n'uwo bayifuza yuko Diamagra mushira mu vyunguka arahawe ikaze nta kibazo vraiment neza cyane ni condition tuhana condition niko ego n'ubundi nico contrat nico zibereyeho yes reka ndagushimire cyane Dia unakoze cyane nawe ndiko ndashaka ibintu nka bibiri yego wogenda uvuze wogenda ushikirije abakunzi bawe abariko baragukurikirana aka kanya je ikintu nobasaba ni kuguma banshigikira burya nama ndayivuga misi yose udafise umuntu agushigikira udafise umuntu akwereka ko ukunzwe ibintu wobivamwo n'ukuri kw'Imana wobivamwo wonacikana intege n'iminota ibiri ikintu kidugenda kuja imbere ni abaryo bakubwira ati ahe wewe genda imbere ni heza bandanye urashoboye yego abo nibo dukeneye rero rero ndabasaba kuguma banshigikira bafata umugongo yego maze 9 mois muri carrière mugabo ndiko ndaza nanje bukebuke kandi ndazi ko ntazobamara amatsi neza cyane mu myaka 5 Dia yego azoba arinde nzoba ndi jewe uzoba uri ku rwego rwahe urwego nifuza mana ni nk'ubw'umuntu wese yifuza kubamo ku yindi level yego reka ndagushimire cyane mama yego murakoze nawe kuba mwanyiyumviriye yego reka ndagushimire ku kanya keza waduhaye of course umuntu aba ari muri byinshi aba afite responsibility nyinshi ariko gusa nyene umuntu aba yabiciyemo nyene akabikora reka nshimire no wese yafasha akanya keza aradukurikirana iyi yari Buja Town TV mubandanye mu sharinga nutaragira subscribe ayikore like na commentaire vyaba bibi canke vyiza nivyo bidukomeza bye bye hasta la vista.